أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца къиямасеб къоялъул гӀаламатазул бицунеб букӀана, бищун тӀоцебе нилъеца байбихьизе бугилаги абун букӀана лъугьарал гьитӀинал къиямасеб къоялъул гӀаламат. Нилъеца кӀиго бицана. ТӀоцебесеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьави, ай витӀи халкъалде, кӀиабилеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвей. Нилъеца гьеб баянги гьабуна. Лъабабилеб лъугьараб гьединаб гьитӀинаб гӀаламаталдасан ккола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзаби хвей. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «ЦӀваби ругела», абулеб буго Муслималъул хӀадисалъ. «ЦӀваби ругела зодир, зодисахун балагь бачӀунгутӀиялъе нилъее божилъиялъе ругел жал. Гьел цӀваби гьениса нахъе аралги, зодиса бачӀине бугела нужеде тӀаде, нужее къотӀи кьуралги, гьениса гӀазаб бачӀине бугела». Живги вугела, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго асхӀабзабазда тӀад, гьезде тӀаде балагь бачӀиналда гьоркьов вугев чи. Жив хвараб мехалъ гьел жиндир асхӀабзабаздаги бачӀине бугела, гьезде тӀаде бачӀине бугеб жо, ай балагь. Жиндир асхӀабзабиги ругела, абулеб буго, хутӀарал гӀадамазда тӀад ругел чагӀи, гьел хвараб мехалъ гьезде тӀадеги балагь бачӀине бугела, абулеб. Ай гьеб хӀадисалъул магӀна щиб? Гьеб хӀадисалъул магӀна бугела, абулеб буго гӀалимзабаца, гьеб хӀадисалъ баян гьабулеб буго гьитӀинал гӀаламатаздасан рукӀин зодор ругел цӀваби дагьлъи, цо. Зодосан цӀваби рорти, кӀиго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвей, лъабго, асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, хвей, ункъо. Гьелъиего цоги тӀоритӀел гьабулеб хӀадисги буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, лъикӀал гӀадамал цоясдасан цоял ине ругела дуниялалдасан, къиямасеб къо бачӀинегӀан лъикӀал гӀадамал ина-ина рукӀине ругела. Къиямасеб къо бачӀине мех щвараб мехалъги, ТӀадегӀанав Аллагьас хинаб гьуриги пун, кинавниги муъминчиясул рухӀ бахъилеб бугела, къиямасеб къоги бищунго квешал гӀадамазде тӀадеги биччалеб бугела ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьебги буго гьелде тӀоритӀел гьабулеб. Ай лъабабилеб гӀаламаталдасан буго лъугьараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзаби лъугьин, асхӀабзаби тӀагӀин. Ункъабилеб гӀаламатги буго моцӀ бащдаб хъвалхъи. Ай аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, ишаралдалъун моцӀ бащдаб хъвалхъи. Гьеб моцӀ хъвалхъиги букӀанила, абулеб буго Анас бин Маликица, кафурзабаца аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, абураб мехалъ цониги мугӀжизат кьейилан абун. Амма ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасица дагьабги гъваридги гьабун, дагьабги гӀатӀид бицунеб буго гьеб, кинаб къагӀида. Кафурзаби рачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, аварагасдаги, гӀалайгьиссалату вассаламасда, абула: «Мун битӀараб нухалъ вугев чи ватанани, нижеца мун ритӀухъав гьавизе вокьун вугев ватанани, гьаб моцӀ кӀибащдаб хъвалхъиниги хъвалхъун, цояб моцӀ, цояб ракь Абу Къубайс абураб мегӀералда тӀаса чӀезабейила, кӀиабилеб моцӀ гьанихъун бугеб мегӀералда чӀезабейила». Дов кӀиябго мегӀерги букӀуна, цояб гьаб рахъалда, цояб гьаб рахъалда бугеб. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ТӀадегӀан Аллагьасе дугӀа гьабула. ТӀадегӀан Аллагьасе дугӀаги гьабун, ишара гьабула, квералъ ишара гьабурабго моцӀ кӀибащдаб хъвалхъун рачӀуна. Доб къоги букӀун, доб сордоги букӀуна моцӀ гургинлъараб сордо. КӀибащдаб хъвалхъуна моцӀ. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Ишгьадуйила, нугӀлъи гьабейила, ралагьейила». Гьеб мехалъ кафурзабаца абизе байбихьана, нилъер беразеги сихӀру гьабизе байбихьанила гьанжеяс. Додеги божичӀо. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас аятги рещтӀана: «اقتربت الساعة وانشق القمر». Къиямасеб къо гӀагардегӀан бачӀанила, моцӀги хъвалхъанила. وإن يروا آية يعرضوا فيقولوا سحر مستمر. Хадуб абун буго дол кафурзабазул сифатги рехсун, гьединаб гьеб аят бихьараб мехалъ, гьединаб гьеб жидецаго тӀалаб гьабураб мугӀжизат аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бихьизабураб мехалъ, гьелдасан дорехун руссанила гьел, ай гьелде иман лъечӀела гьез, гьеб сихӀру бугелаги абизе байбихьана. Кафурзабазул сифат рехсана Аллагьас Къуръаналда. Гьанже киб бакӀалъха аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб моцӀги бащдаб палка? ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, ниж рукӀанила Минаялда. Минаялда ругеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ишараги гьабун, моцӀги бащдаб палкиниги гьабунила, гьеб мехалъ ишгьадуйилан нижедаги абунила, нугӀлъи гьабила, балагьила. Хадуб дол Къурайшаца абула, гьев аварагас, гӀалайгьиссалам, МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъер беразе сихӀру гьабунила. ДоригӀан ругел гӀадамазе сихӀру гьабун букӀине рес гьечӀел. МоцӀ киналниги гӀадамазулги цо бугела, сапаралдаса рачӀарал гӀадамазда нилъеца цӀехелила гьебила. Гьелда разилъизеги разилъун рихьула. Хадусеб къватищ, элда хадусеб къватищали цо сапаралдасан цо караван бачӀуна Маккаялде. Дозда цӀехола. Доз абула, сун церекъа нижеда гӀажаибаб жо бихьана. Щиб жойила абула, моцӀги бащдаб палкун бихьана. Гьеб мехалъ Къурайшаца абизе байбихьула, МухӀаммадил сихӀру дила къватӀиса гӀедаги щвезе байбихьанила уже. Гьай, доб буго куфруялъул гӀарац. Гьеб буго, чанайла аварагасул цебе букӀараб, ункъайила бакӀ. Щуабилеб гӀаламат буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугеб, Бухариялда бугеб хӀадисалда, нилъеца цебеги рехсун букӀараб, ГӀавф ибн Маликица бицунеб бугеб. ГӀавф ибн Маликида аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, къиямасеб къо бачӀинелде цебе анлъго гӀаламат бугела. Досул цо гӀаламат нилъеца бицун букӀана, мавтийила авараг, жив хвел вугела аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула. КӀиабилеб гӀаламатги буго Байтул-Макъдис бахъи. Ай, Палестиналда бугеб Байтул-Макъдис, ай, Къудс абураб машгид, гьеле Къудс абураб город, гьеб город бахъи бугел абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цоги гӀаламат къиямасеб къоялъ. Гьеб Байтул-Макъдисги бахъана ГӀумар асхӀаби, радияллагьу гӀангьуасул заманалда, 16-абилеб гьижрияб соналъ. Гьеб бахъидал ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀангьуас, гьелъул кӀулалги кодоре росун. Гьеб киназдаго лъалеб къисаги буго, лъалеб букӀананиги Аллагьас абулеб бугелъул: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», нужеца ракӀалде щвезабе, ракӀалде щвезабиялъ муъминал гӀадамазе пайда кьолила, гьелъ нилъеца гьеб ракӀалде щвезабила. Ай, ГӀумар асхӀаби, радияллагьу гӀангьуасул заманалда Палестин бахъараб мехалъ, Байтул-Макъдис бахъараб мехалъ, Байтул-Макъдисалда ругел кӀуди-кӀудиял гӀадамаца абула, нужерго амирул муъминин ахӀейила гьал кӀулал росизе. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабида релълъарав чи вукӀуна Халид бин Валид. Довго гӀайна халатаби досда релълъарав. Гьаз абула, доваса кӀвара ГӀумарасаб ахӀичӀого, нилъеца Халид бин Валид къачӀазе къачӀан витӀилила, дозде аскӀове дол кӀулал росейила. Халид бин Валид лъикӀаб къагӀидалда къачӀазе къачӀан лъикӀав чувадалъун регӀула вукӀуна дол кӀулал росе, инав вукӀун. Дов довегӀанаса вихьарабго, христианал релъанхъизе байбихьун. Щиб ккарайилан абула? Дос абула, гьеб кӀул босе вачӀине вугев чи нижер тӀехьалда хъван бугела, кинаб къагӀидалда гьев вачӀине вугевалиги, гьединаб къагӀидалда вачӀинеги гьечӀела гьев, гьев ГӀумар асхӀабги гьечӀела абула. Гьеб мехалъ гьала досда дов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьуасулги кагъат битӀула, вачӀайила гьаниве, ай, Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀица кагъат битӀула, вачӀайила гьаниве Байтул-Макъдисалъе кӀулал росизе. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, къватӀиве лъугьуна, цо вараниги босун, цо хъулухъчиги цадахъ вачун. Дос цинги нухасан къотӀи гьабун букӀуна, цин-цималда рекӀине. Пуланаб манзилалъ мун рекӀине вугила, пуланаб манзилалъ мун рекӀине вугила. Гьединаб очередалда рачӀинаго, Байтул-Макъдисалде аскӀоре щолеб мехалъ, ГӀумар асхӀабил очеред букӀуна гӀодоса вилълъанхъизе, ГӀумар асхӀабил хъулухъчи тӀасаги рекӀине. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьединаб къагӀидалда вачӀинав вихьараб мехалъ, Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀ данде векерун. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабида абула: «Ле, ГӀумар, – ила абула, – ле, амирул муъминин, – ила абула, – гьаб цо ретӀел гӀаги хисун вукӀарагӀин щуго дуцайила, мун цо кӀудиял чагӀазе дандчӀвазе инав вугев». Ай, досул ретӀел рукӀуна 10 хадуб рукъи вараб досул ретӀел. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀангьуас, Абу ГӀубайдатил лъагӀалда хвезе ккун абула, агьилаги абун, хвеги биччан абула, мун гурес гӀаги абун букӀарабани щиб? Гьайда ГӀумар асхӀабица щий абула, Абу ГӀубайдатил къимат букӀана ГӀумар асхӀабида радияллагьу гӀангьу цебе. ХӀатта ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьу холеб мехалъ, дуда буха цониги халифа щив телейила дуда ракӀалде кколейил абураб мехалъ, дос абула, Абу ГӀубайда чӀаго вукӀарагӀани дица гьев тезе вукӀайна дида буха дов халифа, дида Аллагьас къиямасеб къоялъ цӀехараб мехалъ, дуца щия Абу ГӀубайда тараван абун, дицаги жаваб кьезе букӀайна Аллагьасе, дур элчияс, МухӀаммадица саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щибаб умматалъе амин вугила, божарав чи вугила, гьаб умматалъе божарав чиги Абу ГӀубайда вугила, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадис дица абилеб букӀанила, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул умматалъулго божи бугев чиги тун, дун вачӀанилаги абилеб букӀайна дица илав. Ай гьединав чи вукӀуна Абу ГӀубайда. Ай гьев Абу ГӀубайдада абула, мун гурес гӀаги абун вукӀараб гӀанищила. Ай дур гьудулгӀан къимат дида цебе уже бортана. Гьале ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула, щив чи вугонаниги жинца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабураб, исламалдалъун гуронани, гьев чи гӀодовегӀан гьабулев. Исламалдалъун тӀадегӀан гьабурал чагӀи ругилан нилъедаги абула. Гьебмехалъ дов ГӀумар асхӀаб вачӀинав вихьараб мехалъ, киналго, киназдаго лъала ГӀумар асхӀаб вачӀинав вукӀин, гьебмехалъ досги абула, гьав вугила ГӀумар асхӀабила абула, досухъе Байтул-Макъдисалде гьавги кьола. Гьеб буго цо-цо Байтул-Макъдис бахъи, амма Байтул-Макъдис лъабцӀул бахъилев. Цо-цо. КӀиабизе бусурбабазухъ букӀуна Байтул-Макъдис. Бусурбабазухъ Байтул-Макъдис бугеб мехалъ, ФатӀиминалил авал шигӀитазул квешаб къокъа, ай кафураб къокъа бахъуна Африкалас. Доз цинги жадарго тахшагьарлъун бала Каирил авал город, доз бараб город буго. Жадарго тахшагьарлъун добги гьавула. Каир центрги гьабун, гьенисан доз жадарго армиялъ Палестина жадарго власталде гъорлъе бачун. Аббасский империялъухъа бахъун, жадада гъорлъе бачуна Палестина доз. ФатӀимитаца. Гьезда гъоркь букӀуна гьеб. Хадур рачӀуна крестоносцал, первый крестовый походал. Первый крестовый походал рачӀинеги рачӀун, гьел христианаца бахъула Байтул-Макъдис ФатӀиминазухъа. Дозухъа доб бахъараб мехалъ, кафурзабазда гъоркь букӀуна Байтул-Макъдис. 100 соналъ. Хадув вачӀуна СалахӀуддин Айюб, СалахӀуддин Айюбица цӀидасан Байтул-Макъдис бусурбабазухъе бахъизеги бахъун. КӀиабизе бахъана Байтул-Макъдис. Гьале гьаб кӀиябго бахъи букӀараб бахъи буго. Амма лъабабизеги бахъизе буго бусурбабаца гьеб Байтул-Макъдис кафурзабазухъа, гьанже дора жугьутӀал руго. Дора жугьутӀал рукӀинги руго, авараг гӀалайгьиссалату вассалам ритӀухъав вукӀиналъе цоги далилги. Чиягуна аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, Байтул-Макъдис бахъизе бугел. Байтул-Макъдис бахъулаго щибаб гамачӀалъги, щибаб гъветӀалъги абизе бугела, ле, бусурманчи, ле, Аллагьасул лагъ, дида нахъа вугела ягьудияв, гьанив вачӀа гьав чӀвазе. КӀалъазе буго гамачӀги гъветӀги. Хадув гӀалимзабаца абула буго, амма унго-унгояв бусурманав чиясда гуронани гьеб ганчӀица гъветӀалъ гьабулеб хитӀабги рагӀине гьечӀеб. Мунафикъ дозда гъоркьогун досда рагӀине гьечӀо. Унго-унгояв бусурманав чиясда гурони доб рагӀине гьечӀел абула буго гӀалимзабаца. Гьеб буго цинги щуабилеб гӀаламат. Анлъабилеб гӀаламат буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула бугеб, довго ГӀавф ибн Маликица бицараб хӀадисалда, бачӀине бугела тӀагӀун, ай чума унтиялъ гӀадамал чӀвазе ругела чахъаби чӀвалеб. Ай чахъаби чӀвалеб унти гӀадинаб унтиги бачӀун гӀадамал чӀвазе ругел абула. Гьебги лъугьана ГӀумар асхӀабил радияллагьу гӀангьуясул заманалда 18-абилеб гьижрияб соналъ. Гьеле гьеб чумаялъ гӀемерал асхӀабзабиги чӀвана, 25 000 бусурманав чиги чӀвана. Гьеб чумаялдалъун хвана Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀги хвана, МугӀаз ибн Жабалги хвана, ШурахӀбил ибн ХӀасанаги хвана, гьев гуро цогиял кӀуди-кӀудиял асхӀабзабиги хвана гьеб чумаялдалъун. ХӀатта Фадл ибн ГӀаббасги хвана, ай аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул вацгӀалги хвана гьебго чумаялъ. Амма МугӀаз ибн Жабалица радияллагьу гӀангьу квералда чумаялъ унти бачӀараб мехалъ кичиде, доб цӀункӀизе цӀункӀун абулев вукӀана, Аллагьасул салам лъикӀ щварабила абун. Ай долде данде инав вукӀана. Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀидаги абураб мехалъ, къватӀиве вачӀайила гьениса жанисайила ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас доба чума бачӀун бугела рагӀараб мехалъ, хъвала кагъат Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀиде. Амирул муъмининасухъе Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀихъе гьаб кагъат бугела абун. Гьаб кагъат духъе щварабго, вахъун чӀун вугонани усичӀого, къватӀиве вахъайила абула бакӀалъа жиндиялъе. Доб кагъат цӀалараб мехалъ Абу ГӀубайдатида лъала ГӀумар асхӀабие къваригӀараб жо. Ай ГӀумар асхӀабие къваригӀун буго Абу ГӀубайда доб чума унтиялдасан ворчӀизе гьавизе. Щайгурелъул доба жаниб чума унти бачӀун буго. Гьебмехалъ Абу ГӀубайдатица хъвала ГӀумар асхӀабихъе радияллагьу гӀангьуясухъе: «Дун дур гьеб амруялъе хилиплъула вугила, мун дида тӀасаги лъугьай. Цого-цого хилиплъиги гьабула бугила дуе, Аллагьасе гӀоло мун дида тӀаса лъугьай. Щай гуронани, дун гьал бусурбабаздасан батӀияв гьечӀела. Дун дирго армиялда цадахъ къватӀивеги анила, гьал хвараб бакӀалъ дунги хвезе вугила», абун ГӀумар асхӀабихъе радияллагьу гӀангьуясухъе кагъатги хъвала Абу ГӀубайдатица. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гӀодулеги гӀодула, Абу ГӀубайдатида тӀасаги лъугьуна. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьуги ина вукӀуна гьебго чума унти бугеб бакӀалде, но кӀалтӀе щвараб мехалъ ГӀумар асхӀаб вахъун чӀола, жаниве лъугьуна. Нахъвуссун уна. АсхӀабзабаз абула щиб гьайилеб? Цояс абула гьадин гьабе, гьадин гьабейила, но нахъвуссиналде бачӀинеги бачӀун, нахъвуссун уна ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Нахъвуссун инаго Абу ГӀубайдатица хъвала досухъе кагъат: «Мун Аллагьасул къадаралдаса лъутун инагӀаги гуревищ?» Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуяс Абу ГӀубайдатихъе хъвала: «Аллагьасул къадаралдасан Аллагьасул къадаралде лъутун инавугила». Дов ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу дове жаниве лъугьинчӀого нахъе ана. Доб жо битӀараб букӀарищха добайила бачӀунеб суал. Доба битӀараб букӀана доб, доб битӀараб букӀинги дозда унго-унго мухӀканаб къагӀидалда лъана ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф жиндирго сапаралдаса нахъе вуссараб мехалъ, ай ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф довгун цадахъ вукӀунаро. Сапаралдаса нахъе дов вуссараб мехалъ, досда абураб мехалъ, ГӀумар асхӀаб гьадин инаги вукӀун нахъе вуссайин абураб мехалъ, дос абула жиндихъ бугела гьелъул асар аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасдасан бачӀараб. Щибила тӀехула? Дос абула аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула бугела, абунела: «Гьеб чума унти бугела цониги бакӀалда рагӀанани, гьение жанире нуж лъугьунгейила, гьенир жанир ратанани нуж къватӀиреги лъугьунгейила». Ай гьаб хӀадисал ритӀухъ гьабуна ГӀумар асхӀабица гьабураб пишаги, Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀица гьабураб пишаги. Гьалъ тӀоритӀел гьабула цогиги жоялдеги, щиб жоялде, бусурманав чиясул гӀамал букӀуна, ай бусурманав чиясул пикру букӀуна, бусурманав чияс гьабулеб жо букӀуна исламалде данде кколеб. Ай бусурманав чияс цо пуланаб жо гьабула. Пуланаб жо гьабулеб мехалъ, додинаб къагӀидалда досда хӀадисги бачӀуна. Гьеб бугел абула буго гӀалимзабаца гӀаламат дов чи муъминчи вукӀиналъе. Гьаб унтиялде чума унтиела гьединаб унти, чахъаби гӀабидин гъоризе бугела аварагас гӀалайгьиссалату вассалам щие абурабила бачӀуна суал. Доб унти букӀана чахъабаде бачӀунеб унти, магӀарухъан цо бигӀадинаб чвахизеги чвахун, гӀемерал чахъаби сразу хвезабула. Гьединабго къагӀидала букӀана гьеб чума унтиги 18-абилеб соналъ, цо жо цӀирулаан, добасан тӀинкӀизе тӀинкӀун, ай, доб чахъаби би бачӀунани, цо жо гьаниб чвахизеги чвахун, тӀинкӀизе тӀинкӀун, гьелъ гьебги холаан гьединабго къагӀидала чахъаби холел гӀадин, гьелъ релълъинлъиги гьабуна аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул гьезул хвей, чахъабазул хвеялъ. Гьаб буго кинабниги лъугьарал гӀаламат. Сейчас, иншаллагь, хадусеб дарсда хадуб ккела.